Esaki ta awoki e ta kai ainda bou di Departamento di Salubridat Públiko i nos tabata tin en bèrdat kombersashon ku e persona enkargá kuné, señor Dijkhoff, i en bèrdat e el a konstatá diferente puntonan i nos tin ku bisa e ta un tiki tambe e E parti ku gobièrnu no a enkaminá e proseso aki manera ku mester ta ta, pasobra ku un instituto di kalidat, a nos ta mira den nos gobernashon un instituto di kalidat ta hopi importante, ta hopi importante pa por analisá kiko ta bai malu den kuido di salud, kon pa mehorá esaki i asina duna tambe e indikashon i e konsehonan pa asina por mehorá e kalidat di salud. P'esei el a wòrdu lantá i e proseso nei komo minister enkargá ku salubridat e pa nos ministerio e ta sumamente importante pa e por hasi su trabou manera ku mester ta i en todo kaso tambe traha huntu ku otro entidatnan pa asina logra e meta aki di e garantisá ku nos kuido tambe no ta solamente asesibel, pero ku nos kuido di salú tambe ta unu di kalidat i ku tin kriterianan ku por ku ta fihá i ku por wòrdu getoets, tambe ku e dunadornan di kuido ku ta ser empleá, ku ta dunador di kuido tambe ku ta kumpli ku akreditashon, ke men ku nan ta kumpli ku kalidat i ku e ora tin e kontrol tambe riba esaki. Ke men di nos banda nos ta siguramente ta sostené lokual ku ta wòrdu hasí i nos ta spera ku pronto por mira resultado tambe di esaki, pasobra pa vários aña e proseso aki no a kaminá manera ku e mester a wòrdu enkaminá. Dus di nos banda nos lo duna e sosten na Kwaliteitsinstituut pa hasi su trabou ku e ta ta enserá tambe òf ku ta basá tambe ariba lei.